Дыргъкуыстгӕнӕг хӕдзарад Южный сад, кӕцыйы Цхинвалы районы Цъунары хъӕуы дыууӕ къуырийы размӕ ӕрӕвнӕлдта дыргъты тыллӕг ӕфснайынмӕ. Ацаз тыллӕг ӕрзад у хорз ӕмӕ зӕрдӕрайы ӕркӕнгӕ дыргътӕй. Продукци калибровкӕ скӕнын ӕмӕ йӕ равзарыны фӕстӕ уый ӕвӕрынц уӕзласӕн машинӕтыл ӕмӕ йӕ ласынц Уӕрӕсемӕ. Хъӕууон хӕдзарадон куыстуат Южный сад-ы ӕххӕстгӕнӕг директор Бекъойты Леуаны ныхӕстӕм гӕсгӕ, продукт хъуамӕ дзуапп дӕтта ӕмбӕлон стандарттӕн ӕмӕ базарадон хызӕджы домӕнтӕн. Кӕд ӕмӕ ивгъуыд аз хӕдзарад ӕркодтой ӕмӕ фӕлхасгӕнджытӕн арвыстой 2000 тонны фӕткъуытӕ, уӕд ацы аз ацы бӕрӕггӕнӕн уыдзӕн бирӕ фылдӕр. Начали 29 августа сбор начался с сорта Гала, это ранний сорт. Собрали 2000 тонн галы и вывезли 1900 с чем-то тонн в Россию. И перейдем так дальше. Голден и последующие, значит, 6, 6 сортов у нас. В прошлом году у нас было 2, почти до 2500 тонн. В этом году собираемся собрать более 4000 тонн. Ӕрвылаз дӕр хӕдзарад ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы нӕ республикӕйы минӕварады хъӕппӕрисӕй арӕзт ӕрцӕуы хӕрзаудӕн акци. Уый фӕлгӕтты нӕ республикӕйы ахуырадон ӕмӕ скъолайы агъоммӕ уагдӕттӕн, медицинон уагдӕттӕ, организацитӕ ӕмӕ ведомствотӕн лӕвар байуарынц сӕ ӕркӕнгӕ тыллӕджы иу хай. Ежегодная акция проводит посольство Южной Осетии в России. С владельцем договариваются, и эта ежегодная акция уже действует. Разводим садики, дошкольные учреждения и в организации, и в правительстве. Хӕдзарады сӕйраджыдӕр кусынц бынӕттон адӕм ӕмӕ сын куыстӕн ис ӕмбӕлон уавӕртӕ. Сӕ куыстмыздӕй дӕр сты райгонд. Ӕдзух ам чи кусы, уыдонӕй дарддӕр ма тыллӕг ӕфснайын афон ноджыдӕр райсынц уӕлӕмхас кусджыты. Уыдонӕн дӕр сӕ мызд астӕуккаг нымадӕй у 2000 сомы бӕрц. Сӕ куысты тыххӕй нын бӕстондӕр радзырдта Бекъойты Леуан. Рабочий день начинается в 7, 6 приходим, в 7 начинаем работать уже. Наемных рабочих у нас до 250 человек. Наших рабочих на постоянной основе это 90 человек. И мы им раздали перчатки каждому наемнику. И в бригаде у нас свой человек, который им делает замечания, если неправильно собирают яблоки. Ардӕм ӕрбацыдтӕн уже иумӕ кусын, мӕ тынг райгонд дӕн алцӕмӕй дӕр. Ӕрбассӕн байдам ӕхсӕзӕлмӕ, цыппормӕ фӕкусын байдам. Тынг райгонд стӕм, нӕ хистӕртӕй дӕр ма алкӕмӕй дӕр тынг райгонд стӕм. Стыр бузныг сын. Ацы азмӕ фылдӕр кӕны Южный сады тыллӕг ӕрконд, фӕлӕ хӕдзарады къухдариуӕггӕнджытӕ инвесторты нысан у дыргъдӕтты фӕзуат ноджыдӕр рауӕрӕх кӕнын ӕмӕ дыууӕ-ӕртӕ хатты фылдӕр дыргъты тыллӕг ӕрзайын кӕнын. Гайты Анна, Кокойты Анжела, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон.